Nyob zoo os. Koj lub npe hu li cas thiab koj yog xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Vaj los? Nyob lub zos twg tuaj? Loob Xam no xwb los? Es koj tseem kawm ntawv los yog tias twb muaj hauj lwm ua los yog ua pej xeem pab cov laus liaj ua teb tej? Kawm hoob dab tsi os? Mos xam los? Hoob yim os. Muaj hnub nyoog puas tsawg xyoo no? 15 xyoo. Ces ua cas koj txoj kev npau suav lawm yav tom ntej, koj ntshaw dab tsi los koj xav tau dab tsi hauv koj lub neej, los koj txoj kev xav kev ntshaw kev npau suav? Ua li ntawd, es tam sim no tsis tau muaj hluas nraug los? Yog li peb thaij duab li no, yog peb thaij ib co nkauj Hmoob zoo nkauj uas tsis yog thaum peb caug, tab peb thaij thuaj pais rau lub sij hawm uas nej kawm ntaub kawm ntawv los nyob thaj ma das no, yog ntawd peb thaij peb coj mus tso rau hauv YouTube tej ntawd yog muaj neeg pom nyiam nej no, nej puas txaus siab los puas kam tham lawv thiab mas? Los, yog li no yuav ua cas thiaj tau nrog nej tham, puas muaj xov tooj los yog email tej tiv tauj lawm? Xov tooj li cas? 95443469. Yog li ntawd los? Ok. Yog li ntawd ces uas mam muab tso rau YouTube, yog tias muaj leej twg hu los no ces leej twg ho nyiam tsum ntshaw raug los mam li sib tham xwb mas yom. Ces tsis tau muaj tus hlub. Yog muaj tus hlub lawm no ces txhob hais ntawd tsam ib ntsis ces lawv ho tsis txaus siab na. Tsis tau muaj tiag. Ces nyob hauv Loob Xam no xwb yom.